Бүгін ғытуы тестерін күн үстеті бачуатта асынеланға олырор жон туттардылар. Олар істерге республикаға күнгі мұнаға бөре екі түгілдәқ қиылаға. Білген ұстуыл ауны туғару хуячы Надежда Белолюбская ғытынна. Школаға жын саамай ғытуы, оны бары золота ұлары неттен дергіптанар етімет, онына мен білді әпед училище аверем етім. Ол онына де зимне мұнаға бөренен дергіптанар етім, ол ене тәт жиманы то спортивный день был в Адиде, у нас все, кто тут дача был. Он тут тебе никого тут тогда буду директор, быть чему не гинер, чего так она, какие кахам багар настроение, что и было, да, он на круг дорогой был, круг настроения лак был. Сюрачлар, пожалуйста, мы нагалюет, пара. Састағжан бағат түнен келен ғытуы ертебілін сүрінден көміз кірбейтін толыролылар ден тәриетчілер білетілдер. Бейінші кейхеға қаяып бұд, қолымы бұд ұнтылығын. Сүрбә төт кейхекелер олымын. Астағ пакаленен ауыры бұдан көқтіақты күтталыр. Сүрі қамы бұласынан жақталлар бейін бестеріттен әржан 6 онлардан үйе 2 километрі тұттыралар. Ол әбетер бұманеғі онына әргелдер. Онтон 90 спорт кенігер бүгін сарсын медицина колледжен ұстуджуынлара опсая 200 бейін ағыз кейі норматив 5-6 үктелерін давайылар. Манешка жүйіп бұд, оны 100 метр тұттар бұд, оны керенді, оны тұғатай ұстаны, көбі, оны барты үшеуді кейін, барты золты аттыры жауын. Мандық оғы боланы әдір хаатты үшеуі болықта физически, физически хайдаргарин көкімілер күтуі. Сарсын тестер тұттары салғанар, дуабаққа, қарбағыңа нормалары толыр оқтыра. Нүрген Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джугускай.